Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini pelajaran pertama kita adalah tilawah Al-Quran ataupun ayat kefahaman pada surah Al-Qari'ah. Surah Al-Qari'ah, mari sama-sama kita baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Qari'ah, mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah, yawma yakunun nasu kal farashil mabthuth, wa takunul jibalu kal ahnil manfush, fa amma man thaqulat mawazinuh fahuwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahul azim. Baik, surah Al-Qari'ah mempunyai 11 ayat. Tempat diturunkan surah Al-Qari'ah ini adalah di Mekah, ataupun yang disebutkan surah Makkiyah ataupun ayat Makkiyah. Tema ataupun maksud surah Al-Qari'ah adalah hari yang menggemparkan, yakni hari kiamat. Antara nama-nama hari kiamat adalah Al-Qari'ah. Maksudnya adalah hari yang menggemparkan. Maksud perkataan An-Nas, manusia. Narun, nar, api neraka. Al-Jibalu, jibal, gunung ganang. Pengajaran daripada surah Al-Qari'ah, semua makhluk akan binasa apabila hari kiamat berlaku. Maka semua manusia, semua makhluk, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Ketika mana berlakunya hari kiamat, maka dunia ini, alam ini, semuanya akan hancur lebur. Kiamat adalah hari terakhir alam ini, dan semua makhluk yang bernyawa pasti akan mati. Manusia mati, haiwan mati, tumbuh-tumbuhan mati, malaikat mati, jin mati, Nabi dan juga Rasul pun wafat. Semuanya mati kecuali Allah Subhanahu wa taala yang kekal baqa, kekal selama-lamanya. Yang lain semua akan fana, binasa. Pengajaran yang kedua adalah kita wajib beriman dengan hari kiamat. Semua manusia yang beriman, yang mengucapkan 2 kalimah syahadah, yang mempunyai Islam di dalam hatinya, wajib beriman. Beriman makna kata dia percaya, dia yakin akan berlakunya kiamat. Tanda-tanda kecil hari kiamat telah pun berlaku kesemuanya. Tanda-tanda besar masih menanti masa yang akan berlaku perkara-perkara tersebut. Yang terakhir adalah orang yang berat timbangan kebaikan akan masuk syurga. Di akhirat nanti, ataupun disebutkan di padang mahsyar, adanya timbangan mizan. Timbangan mizan tersebut adalah tujuannya untuk menimbang amalan kita, adakah yang baiknya berat ataupun yang buruknya berat. Jika amalan baiknya berat, maka dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala tanpa hisab. Anda kata dia akan masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Kita lihat terjemahan surah Al-Qari'ah. Hari kiamat. Apakah hari kiamat itu? Tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Allah Subhanahu wa taala tanya kepada kita 2 kali. Mula-mula Allah Subhanahu wa taala sebut Al-Qari'ah, hari kiamat. Mal Qari'ah, apakah hari kiamat itu? Wa ma adraka mal Qari'ah.
Dan tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Pada hari itu manusia adalah seperti anak-anak yang bertebaran. Makna kata kita akan hancur lebur. Kita seperti anak-anak yang bertebaran, berlari antara satu sama lain kerana takutnya hari kiamat tersebut. Dan gunung ganang adalah seperti bulu yang berhambur-hamburkan, seperti bulu yang hancur. Gunung ganang akan hancur dan seperti bulu-bulu yang berterbangan ataupun debu-debu yang berterbangan, hancur lebur. Dan adapun orang-orang yang berat timbangan kebaikannya, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan. Berat timbangan mizan belah kanan ataupun baikan dia, kebaikannya banyak, maka dia dalam keadaan yang memuaskan, yang sangat-sangat gembira. Dan adapun orang-orang yang ringan timbangan kebaikannya, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Nama neraka tersebut neraka hawiyah. Ada 7 neraka. Di antaranya neraka hawiyah, neraka jahannam, neraka wil dan juga sebagainya. Tahukah kamu apakah neraka hawiyah itu? Allah Subhanahu wa taala tanya lagi pada kita, iaitu api yang sangat panas. Api di dalam neraka yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk kita jika kita buat jahat di dunia, sangat-sangat panas. Tidak padan dengan api yang ada di dunia ini. Kalau kita nak buat jahat, ambillah lighter, bakar kita punya ibu jari. Sakit ke tidak? Kalau sakit, tak tahan, itu api dunia. Belum lagi api akhirat yang Allah Subhanahu wa taala akan sediakan kepada orang-orang yang jahat. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.